swyddog prosiectau cymunedol efo Cwmitau Adra. Da ni yma heddiw yn Glan Llyn ar ein diwrnod Lles efo Ysgol Godredd Berwyn a nifer o asiantaethau eraill. Bwriad y dydd ydy codi ymwybyddiaeth I iechyd meddwl a hybu dealltwriaeth I roi sgiliau newydd I disgyblio. O Ysgol Godredd Berwyn a da ni 'di ymuno gyda Adra efo criw o'r plant I wneud diwrnod iechyd lles meddwl. Da ni yma am y dydd I wneud gweithgareddau tu allan. Mae hyn yn bwysig i'r plant bod gyda'i gilydd yn cael hwyl yn yr awyr iach. Diolch yn fawr. Helo, enw fi di Jack Helen Roberts, dwi'n dod o Ysgol Godredd Berwyn, sydd yn Balas yn Bangor, dwi'n meddwl, dwi'n mynd ar efo ffyrdd. Ond dal, felly dwi o Ysgol Berwyn, enw fi Jack Helen. Heddiw yma, fel ydych chi'n gweld fyny fanne, byddai'n mynd fyny fan mewn bach, fel i'w criw gyntaf gorffen. Wedyn, hefyd da ni wedi cael y sesiwn yma o, dwi'n meddwl gofio Cymraeg, mindfulness. Ond yn iawn, ond dal nes I enjoyo fo, ond reit relaxing fan fi. Hei, da ni kayacio ar y cyn. Wedyn rhaid ni fel mynd backward a rhaid pen yn y dŵr. Ie. Mae'n anodd yn ydyn ar y sefyll. Wedyn, be dwi wedi cael allan o'r diwrnod yma? Wel, dwi wedi cael lot o stwff allan o'r diwrnod yma. Gan cynnwys hwyl, hwyl, gymryd fi meddwl mai o peth. Mwynhad, a trydydd, mwy o hwyl. Tail. Diolch yn fawr. Diolch ti. A fe? A ffrind newydd. Wel, ffrindiau newydd. Y criw. Y criw I gyd. Look. Go after the boy melon. Bravos. For Gareth Morris Construction. We're delighted to be here today working in partnership with Adra on their Health and Wellbeing Day. We've provided some funding towards this event and it's great to see the young people having so much enjoyment at the event here today.